aro ku·sikrangni an·ching bakrime janggi tanggipa ong·a. Ian an·chingni India a·songni nitogipa gun gnangani mingsa ong·a. Iandake ong·engon, an·ching an·tangtangni jatni changa sapani rika dongani aro pilak changa sapanirangko an·ching ia a·gilsakni gita dingtang dingtang namdaprorani, sildaprorani a·sel an·chingni ia somairango gimatanirangko an·ching nikangenga. Indake ong·en an·chingni dedrarang, an·chingni chasong damberang, uamang an·chingni jatni dakbelrangko gamchate ra·anirangko an·ching uijaenga. Indiba an·ching an·tangtangni jattangko, an·ching A·chik jat ong·jamaina, an·ching je jatrang da·o ino dongaha, bak ra·na sienga. An·chingni a·gilsako an·tangtangni jat ong·aniko mesoknade, an·chingni A·chik jatni doka dam·anirang, ring·anirang, chrok dam·mesanirang, uandake apsan dake da·o an·chingni de dingtang dingtang jatrang iano dakmesokna gita, chrokna gita, ba uamang gita dakesa, an·chingni jatni ge·sa ong·aniko, ba an·chingni identity-ko an·ching rakkiangna gita man·a. Uni gimin an·ching iako skie ra·na gita, gisik ra·na gita namen namgipa somaiko on·aha, aro an·chingna ia somai an·ching skie ra·na gita, nikrikna gita an·ching man·engaha. Uni gimin ia namgipa program-ko an·chingna ong·atahani ma kusi ong·a. Uni gimin anga ia program namgipa chisok bang·china, an·ching pilakan chrokarangko aro pilak uamangni dakmesokanirangko an·ching nina gita sienga. Uni gimin angni agananiko ro·bee aganna gita sikenga. Uni gimin anga ia program-na namgipa sikaniko on·an baksana anga ini kan·dikgipa agananiko matchotata. I wish this program a success. So I once again thank all the organizers and the officers who have worked hard for organizing this program. Thank you one and all. Mitela. Nature, most of the dance forms are nothing but imitation of the movement of leaves or the movement of birds and so on. The Wangala is generally performed during the harvest season, after the harvest season, generally during the month of October. The Nokma here is enacting the brewing of the local rice beer. Ia indake ong·katbaokon sa·ra roa ba jolni kri a·tila roa ineba minga. This is called the a·tila or sa·tila roa. It is coming out from the Nokma's house to the courtyard. Ia chrokanikon normal pante dome gonggrika ine agana. Uamang da·o ja·a de·a ingipako dakemingna normalrang jakpadokenga. Da·o uamang normal pante ja·a de·susaengana. Uamang noktangtangchi re·pilna somai ong·aha ine an·chingko pilakon salam ka·angenga, bye bye ra·angenga. Hai an·chingba uamangko mitelpilskaani gita gambee jakpako dokatna.